kasih Pastor Yusuf, Ibu Sylvia, dan seluruh tim leadership AFGF Düsseldorf yang sudah memberikan kesempatan pada saya untuk menyampaikan sedikit kebenaran firman Tuhan buat kita semuanya. Ditranslate atau saya langsung aja ini? Ja, bisa Pastor ditranslate. Ich danke an Pastor Yusuf und Sylvie und alle Team von Düsseldorf, dass ich die Chance, Gottes Worte heute mit euch zu teilen. Oke, jadi saya katakan, saya mau mengucapkan selamat Paskah buat kita semuanya. Biarlah kekuatan, penghiburan daripada Allah Roh Kudus ada tinggal di dalam hidup kita masing-masing. Frohe Ostern an alle. Lass Gottes Auferstehung dann bleibt in unsere Herzen. Saya percaya melalui kebangkitan ada kuasa yang diberikan untuk anak-anaknya yang percaya. Durch der Auferstehung, es gibt Macht, große Macht. Amin. Sore hari ini Bapak Ibu dikasih Tuhan, nanti saya kalau kecepatan tolong di stop ya. Ya. Jadi saya percaya hari ini hari yang luar biasa sekali. Ich glaube, dass heute ist ein wunderbarer Tag. Saya selalu percaya Bapak Ibu di dalam Paskah itu a lot of miracle yang kita bisa harapkan, yang kita bisa terima daripada Allah Bapa kita Tuhan Yesus Kristus. Ich glaube, heute in Osterntage, dann wir hoffen, dass viele wunderbare Dinge passieren können. Ya, jadi sore hari ini yuk kita buka hati, kita minta kepada Tuhan supaya apapun yang menjadi problem, masalah yang sedang dihadapin oleh Bapak Ibu, hari ini benar-benar boleh diberikan terobosan, diberikan mujizat ya melalui kebangkitan daripada Tuhan Yesus Kristus. Lass uns mal unser Herzen öffnen, damit damit Gott Durchbruch in unserem Leben geben kann. Ya, sore hari ini yuk sama-sama ya kita pelajarin sebuah firman Tuhan yang disampaikan di dalam Matius 28 ayat 1 sampai 6. Wir werden lesen aus Matthäus 28, Vers 1 bis 6. Tema saya pada sore hari ini adalah The Power of Resurrection. Unser Thema heute ist die Macht von der Auferstehung. Saya akan bacakan Matius pasal yang ke-28 ayat 1 sampai 6 ya. Yang pertama, setelah hari Sabat lewat, menjelang menyingsingnya fajar pada hari pertama minggu itu, pergilah Maria Magdalena dan Maria yang lain menengok kubur itu. Maka terjadilah gempa bumi yang hebat, sebab seorang malaikat Tuhan turun dari langit dan datang ke batu itu dan menggulingkannya, lalu duduk di atasnya. Ayat yang ketiga, wajahnya bagaikan kilat dan pakaiannya putih bagaikan salju. Dan penjaga-penjaga itu gentar, ketakutan, dan menjadi seperti orang-orang mati. Ayat yang kelima, perhatikan, akan tetapi malaikat itu berkata kepada perempuan-perempuan itu, janganlah kamu takut, sebab aku tahu kamu mencari Yesus yang disalibkan itu. Ia tidak ada di sini, sebab ia telah bangkit, sama seperti yang telah dikatakannya. Mari, lihatlah tempat ia berbaring. Silahkan, Ika, Siska. Als der Sabbat vorüber war, gingen Maria aus Magdala und die andere Maria frühmorgens hinaus an das Grab. Es war Sonntag, der erste Tag der neuen Woche, und der Morgen begann gerade erst zu dämmern. Plötzlich fing die Erde an zu beben. Ein Engel des Herrn war vom Himmel herabgekommen, hatte den Stein vor dem Grab beiseite gewälzt und sich darauf gesetzt.
Er leuchtete hell wie ein Blitz, und sein Gewand war weiß wie Schnee. Die Wachposten stürzten vor Schreck zu Boden und blieben wie tot liegen. Der Engel wandte sich an die Frauen. Fürchtet euch nicht, ich weiß, dass ihr Jesus, den Gekreuzigten, sucht. Er ist nicht mehr hier, er ist auferstanden, wie er es vorher gesagt hat. Kommt her und seht euch die Stelle an, wo er gelegen hat. Oke, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, tadi saya katakan the power of resurrection, kuasa daripada kebangkitan. Apa arti dari kebangkitan itu sendiri buat Bapak Ibu dan saya? Was bedeutet die Auferstehung für uns alle? Arti kebangkitan, paling tidak ada 3 arti daripada kebangkitan Yesus Kristus. Es gibt 3 Bedeutungen von der Auferstehung. Arti yang pertama dari kebangkitan Tuhan Yesus yaitu kebangkitan membuktikan bahwa Tuhan yang saudara dan saya sembah, kita saudara dan saya ini benar-benar menyembah Allah yang hidup. Wir beten unser Gott, der lebt ist. Jadi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, kalau di mata hukum dan di dalam Alkitab dikatakan bahwa sedikitnya dibutuhkan 2 orang saksi untuk menyaksikan hal yang sama, untuk membuktikan bahwa sesuatu kejadian itu adalah kejadian yang benar dan valid. Also in den Augen des Gesetzes und in der Bibel heißt es, dass mindestens 2 Zeugen, die dasselbe gesehen haben, beweisen müssen, dass ein Ereignis ein gültiges Ereignis ist. Jadi Bapak Ibu, sewaktu Yesus ada di dalam dunia, ya ketika dia mengajar kepada murid-muridnya dan begitu banyak pengikutnya, Also als Jesus noch lebte und seine Jünger lehrten, Yesus mengatakan, baik di kitab Matius, Markus, Lukas, ya, Jesus hat gesagt, Yesus mengatakan, ya khusus kita boleh baca di Matius pasal yang ke-16 ayat 21. Sejak waktu itu Yesus mulai menyatakan kepada murid-muridnya bahwa ia harus pergi ke Yerusalem dan menanggung banyak penderitaan dari pihak tua-tua, imam-imam kepala, dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan dibangkitkan pada hari ketiga. in Matthäus 16, Vers 21, danach sprach Jesus mit seinen Jüngern zum ersten Mal offen über das, was ihm bevorstand. Wir müssen nach Jerusalem gehen. Dort werde ich von den führenden Männern des Volkes, den obersten Priestern und den Schriftgelehrten vieles zu erleiden haben und getötet werden. Aber am 3. Tag werde ich von den Toten auferstehen. Di dalam kitab Markus pasal yang ke-8 ayat 31 dan Markus pasal yang ke-9 ayat 31 dikatakan seperti ini. Kemudian mulailah Yesus mengajarkan kepada mereka bahwa anak manusia harus menanggung banyak penderitaan dan ditolak oleh tua-tua, imam-imam kepala dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan bangkit sesudah 3 hari. Ayat yang ke-31 dari Markus yang 9 juga dikatakan sebab ia sedang mengajar murid-muridnya, ia berkata kepada mereka, anak manusia akan diserahkan ya ke dalam tangan manusia dan mereka akan membunuh dia, dan 3 hari sesudah ia dibunuh, ia akan bangkit. In Markus 8, Vers 31 und in Markus 9, Vers 31, dann erklärte Jesus seinen Jüngern zum ersten Mal, was ihm bevorstand. Der Menschensohn muss viel leiden. Er wird von den führenden Männern des Volkes, den obersten Priester und den Schriftgelehrten verurteilt und getötet werden. Aber nach 3 Tagen wird er von den Toten auferstehen. Denn er hatte seinen Jüngern noch viel zu erklären.
Der Menschensohn wird bald in der Gewalt der Menschen sein, sagte Jesus. Sie werden ihn töten, aber wenn sie ihn umgebracht haben, wird er nach 3 Tagen auferstehen. Jadi Bapak Ibu di dalam kitab Matius, Markus, demikian juga Lukas pasal yang ke-9 ayat 22 sama isinya ya dengan perkataan Yesus di dalam Markus maupun di dalam Matius. Nah, ketiga orang ini yaitu Matius, Markus dan Lukas, ini mereka adalah menjadi saksi dan mencatat sebuah statement yang paling kontroversial di dalam sejarah peradaban manusia. Ya, di mana seorang manusia biasa, karena ingat Yesus waktu dia di dunia dia menjadi manusia biasa dan dia dengan berani mengatakan bahwa ia akan dibunuh, ya, menderita, tetapi juga akan dibangkitkan di hari yang ketiga. Diese 3 Personen, Matthäus, Markus und Lukas, die umstrittenste Aussage in der Welt, in der Geschichte der menschlichen Zivilisation miterlebten und aufzeichnete, als Jesus noch in der Welt lebten, als gewöhnlicher Mensch mutig sagte, er wird getötet, aber auch am 3. Tag wieder auferstehen. Jadi saya percaya, Bapak Ibu ya, bahwa kalau seseorang manusia biasa, dia berani mengatakan bahwa dia akan dibangkitkan di hari yang ketiga, pasti manusia ini adalah luar biasa. Wenn ein Mensch als gewöhnlicher Mensch selbst sagte, also mutig sagte, er wird getötet dann auch am 3. Tag wieder auferstehen, das ist einer sehr mächtiger Mensch. Bapak Ibu dikasih Tuhan, begitu banyak janji-janji dan statement-statement yang disampaikan oleh Yesus ya kepada murid-muridnya ataupun kepada pengikut-pengikutnya semasa ia hidup di muka bumi ini. Akan tetapi yang terbesar dan yang paling kontroversial adalah tentang kebangkitannya. Es gab so viele Versprechen oder Aussagen von Jesus, als er noch auf dieser Erde lebte, aber das größte und umstrittensten betrifft seine Auferstehung. Jadi Bapak Ibu, begitu banyak statement yang Tuhan Yesus nyatakan kepada setiap pengikut-pengikutnya dan terutama kepada murid-muridnya. Nah, saya percaya artinya apa dengan statement-statement yang Tuhan berikan, khususnya di mana Yesus mengatakan bahwa dia akan bangkit setelah hari yang ketiga dari kematiannya. Die viele Versprechungen oder die Aussagen von Jesus, was bedeutet das? Kalau Bapak Ibu ya, kalau statement yang paling besar saja dia berani menggenapi, maka dengan iman saya atau kita yakin dan percaya bahwa segala sesuatu yang dikatakan dan dijanjikan oleh Allah ya melalui Yesus dan melalui setiap firman yang kita baca, yang kita renungkan, saya sangat amat yakin pasti akan digenapin di dalam kehidupan saudara maupun kehidupan saya. Wenn die größte Aussage wirklich erfüllt ist, dann sind wir zuversichtlich und glauben, dass alles, was von Gott durch Jesus und durch jedes Wort, das wir lesen, gesagt und versprochen wird, sicher ist und in Ihrem und meinem Leben erfüllt wird. Tadi saya katakan Bapak Ibu bahwa kebangkitan Yesus menyatakan bahwa Yesus yang saudara dan saya adalah Yesus yang tidak pernah bohong. Vorhin habe ich ja gesagt, dass unser Herr, unser Gott nie lügt. Jadi apa yang dia katakan pasti dia genapi. Egal, was er gesagt hat, Oleh karena itu Bapak Ibu, erfüllt. Oleh karena itu Bapak Ibu dikasih Tuhan, apa sih yang saudara dan saya butuhkan hari ini? Was braucht ihr denn heute? Pekerjaankah, pasangan hidupkah,
keturunankah, pengharapankah, damai sejahtera, sukacita? Apa yang menjadi kebutuhan Bapak Ibu semuanya? Beruf, Ehepartner, Nachfolge, Hoffnung, Frieden und Wohlstand oder Freude. Was braucht ihr denn heute? Apa yang Bapak, Ibu, dan saya butuhkan dan perlukan, itu semua dicatat di dalam Alkitab. Alles, was wir brauchen, es ist alles aufgezeichnet in der Bibel. Artinya kalau itu dicatat di dalam Alkitab, dia pasti menggenapinya, dan saudara dan saya tidak perlu ragu bahwa semuanya ini pasti terjadi dalam hidupmu dan hidupku. Deswegen müssen wir kein Zweifel, also zweifelt wir nicht, weil es wird alles in unserem Leben geschehen, weil er wird in Erfüllung bringen. Dia menjanjikan ketika saudara menghadapi pergumulan yang besar, dia pasti memberikan jalan keluar. Melalui janjinya di dalam 1 Korintus 10 ayat 13. Wenn wir in große Herausforderungen stehen, er wird bestimmt eine Lösung geben. Bagi yang sakit, yang membutuhkan pekerjaan, yang membutuhkan pasangan, ingat firman Tuhan mengatakan di dalam Matius 7, pasal 7 sampai 11, minta maka engkau akan diberi, cari maka engkau akan mendapat, ketok maka pintu akan dibukakan kepadamu. Tidak ada bapak di dunia ini yang jahat kalau anaknya minta roti dikasih ular, atau minta ikan dikasih ular, atau minta roti dikasih batu. Tidak ada Bapak Ibu. Kalau Bapak di dunia aja tahu kasih yang baik, apalagi Bapak kita yang di sorga. Wenn wir jetzt gerade krank sind, wir brauchen Arbeit, dann müssen wir einfach an Gott fragen. Unser Gott ist unser guter Gott, der gibt alles und der wird dann auch nicht, wenn wir nach Brot fragen, er wird auch keine Schlange geben. Jadi yang pertama bahwa Yesus yang saudara dan saya sembah kebangkitannya menyatakan bahwa dia Allah yang tidak bohong. Die erste Auferstehung bedeutet, dass unser Gott ist lügt nie. Yang kedua, kebangkitan membuktikan bahwa Yesus benar-benar Tuhan. Die zweite Auferstehung bedeutet Beweis, also dass Jesus wirklich Gott ist. Nah, Bapak Ibu, kita percaya bahwa Yesus itu adalah benar-benar Tuhan. Seringkali kita sebagai umat Kristen begitu senang sekali dan tidak sabar menunggu. Kita sering ya kalau Natal itu dirayakan sedemikian rupa, ya sedemikian ramainya, ya kalau hari Natal, nggak sabar menunggu hari Natal, ya sehingga kalau Paskah, hari kematian dan kebangkitan Yesus ini seolah-olah kalah pamor. Ya, euforianya dibandingkan Natal itu berbeda, Bapak Ibu. Oftmals sind wir als Christen so glücklich und ungeduldig, dass wir auf Weihnachten warten, sodass Ostern weniger prestigeträchtig, euphorisch erscheint als Weihnachten. Padahal Bapak Ibu, Paskah itu tidak kalah pentingnya dengan Natal. Wobei Ostern nicht weniger wichtig ist. Kenapa Bapak Ibu? Karena tanpa kebangkitan Yesus, tanpa kematian dan kebangkitan Yesus, maka sia-sialah kita mengikut Yesus Kristus. Denn ohne die Auferstehung Jesus ist es sinnlos, Christus zu folgen. Tanpa kebangkitan Kristus, maka tidak ada harapan dan tidak ada harapan untuk hari esok. Tidak ada harapan dan tidak ada kehidupan ya setelah kematian. Ohne die Auferstehung Christi gibt es keine Hoffnung für morgen und keine Hoffnung auf ein Leben nach dem Tod.
Bapak Ibu, hal inilah yang membuat banyak orang-orang Yahudi kesulitan untuk percaya kepada Tuhan. Karena di pikiran mereka bahwa Mesias itu tidak boleh kalah. Ya, Mesias itu tidak boleh mati. Itu menurut pikiran mereka. Padahal mereka menyaksikan sendiri bahwa Mesias yang mereka nantikan itu bangkit kembali setelah hari ketiga. Dies machte es für viele Juden schwierig, an Gott zu glauben. Denn ihrer Meinung nach konnte der Messias nicht besiegt werden oder der Messias war nicht tot. Karena Yesus bangkit dan dia mengalahkan maut, ini membuktikan bahwa dia benar-benar Mesias. Karena alam maut pun tidak berkuasa atas dia. Aber gerade weil Jesus auferstanden ist, um den Tod zu besiegen, beweist er, dass er wirklich der Messias ist. Denn auch der Tod hat keine Macht über ihn. Jadi Bapak Ibu dikasih Tuhan bahwa kebangkitan Yesus itu membuktikan ya bahwa Allah yang saudara dan saya sembah adalah benar-benar Tuhan yang hidup, bahkan dia mengalahkan alam maut sekalipun. Die Auferstehung Jesus beweist, dass der Gott, den wir anbeten, wirklich lebendig ist und sogar den Tod überwunden hat. Banyak orang di dunia mengatakan bahwa semua agama itu sama. Viele Menschen sagen, dass alle Religionen Benar, Bapak Ibu, gleich sering kan sind. kita dengar, oh semua agama sama. Ya kan? Tetapi pada hari ini, saya ingin mengatakan kepada kita semuanya bahwa tidak semua agama sama. Agama Kristen berbeda dengan agama yang lain. Aber heute möchte ich sagen, dass es nicht das Gleiche ist. Christen sind anders als andere Religionen. Jadi Bapak Ibu dikasih Tuhan, kebangkitan Yesus Kristus memberikan kepada saudara dan saya satu keyakinan bahwa Tuhan Yesus yang Anda dan saya sembah adalah benar-benar Tuhan yang hidup, yang percaya katakan amin. Amen. Die Auferstehung gibt euch und mir die Zuversicht, dass der Gott, den wir anbeten, wirklich der lebendige Gott ist. Nicht Gott oder Apostel oder Prophet, der nur eine menschliche Erfindung ist. Jadi dia benar-benar Allah, benar-benar Yesus yang bisa kita ajak berbicara meskipun kita tidak atau belum melihat wajahnya. Tetapi sebagai anak-anak Tuhan kita bisa merasakan bahwa dia ada di dalam hidupmu dan di dalam hidupku. Unser Gott ist Jesus, ist wirklich Gott. Wir können mit ihm über alles reden, obwohl wir haben noch gar nicht gegenüber so getroffen, Gesicht am Gesicht. Aber er ist da für uns, immer da für uns. Yang ketiga, Bapak Ibu, kebangkitan merupakan sebuah tawaran, sebuah undangan, atau boleh saya katakan sebuah hadiah untuk umat manusia di muka bumi ini. Die Auferstehung, die Bedeutung, die dritte Bedeutung ist als ein Angebot, eine Einladung oder ein Geschenk. Tawaran apa yang diberikan oleh Yesus Kristus buat setiap manusia yang ada di muka bumi ini? Welches Angebot hat er denn uns gegeben? Yaitu tawaran atau undangan kasih, hadiah kasih yang diberikan buat saudara dan saya. Es ist ein Angebot des Liebe. Jadi saya percaya kematian dan kebangkitan Yesus Kristus adalah sebuah bentuk kasih yang ditawarkan buat saudara dan saya, ya, yaitu bahwa ketika Anda dan saya ya masih sebagai seorang pendosa, dia menawarkan kasihnya, maka dia tulis di dalam Yohanes pasal 3 ayat 16, begitu besar kasih Allah akan umat manusia. Maka dia rela mengorbankan dirinya supaya apa? Supaya tidak ada satu
satu manusia pun di muka bumi ini yang binasa, Bapak Ibu. Der Tod und die Auferstehung Jesus ist die größte Form der Liebe. Selbst als ihr und ich noch Sünder waren, aber weil er uns so sehr liebte, gab er sein Leben im Austausch für das unsere. Jadi dia rela, begitu kasihnya buat umat manusia, dia rela mengorbankan dirinya, mati di atas kayu salib. Er ist bereit, gekreuzt wurde für uns. Bapak Ibu, mati, seseorang yang mati disalibkan itu adalah benar-benar satu kematian yang merupakan kutuk dan tidak disukai oleh umat manusia pada waktu itu. Benar-benar udah salahnya benar-benar wow, luar biasa sekali ya. Zu der Zeit, der Tod gekreuzt wurde, also gekreuzt ist eigentlich als Fluch in dieser Zeit. Jadi hadiah yang diberikan Yesus Kristus yaitu kasihnya buat saudara dan saya. Ya, oleh karena itu Bapak Ibu, ya tadi saya katakan bahwa kebangkitannya merupakan tawaran atau undangan buat setiap kita untuk menerima Dia sebagai Tuhan Yesus, sebagai Tuhan dan Juru Selamat di dalam kehidupan mereka, umat manusia. Die Auferstehung ist ein Angebot, eine Einladung, das für uns alle. Kalau ini merupakan satu hadiah, saudara, pemberian. Jadi itu tergantung respon kita. Bagaimana ketika seseorang memberikan hadiah buat kita. Kita mau terima atau kita tidak mau terima. Wenn die Auferstehung eine Einladung oder ein Geschenk als Geschenk, wie ist das denn unsere Antwort? Werden wir das nehmen oder wir nehmen das nicht an? Jadi bagaimana respon kita ketika Yesus Kristus memberikan hadiah, memberikan tawaran, bahkan undangan khusus buat kita? Ja, wie ist das denn unsere Antwort? Werden wir denn seine große Liebe empfangen oder nicht? Pertanyaannya, maukah kita menerima kasihnya yang begitu besar melalui karya-karyanya di atas kayu salib untuk kita boleh hidup sungguh-sungguh mengikuti Dia dan tidak hidup sembrono ya dengan menyia-nyiakan kasih karunia yang sudah diberikan buat saudara dan saya. Werden wir seine große Liebe empfangen durch sein Werk am Kreuz, damit wir wirklich in seiner Nachfolge leben und nicht rücksichtslos leben, indem wir seine Gnade verschwenden. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, saya percaya bahwa kebangkitan Yesus Kristus adalah merupakan pusat di dalam kehidupan kita sebagai anak-anak Tuhan yang sudah percaya. Ich glaube, als wir als Kinder Gottes, also die Auferstehung für uns ist ein Mittelpunkt ist. Pertanyaannya, why resurrection is central to us? Die Frage ist, warum die Auferstehung für uns Mittelpunkt ist. Why? Mengapa Bapak Ibu bahwa kebangkitannya itu menjadi pusat di dalam kehidupan kita ini loh? Die Frage ist, warum? Karena kita percaya ya bahwa kebangkitannya menjadi pusat dalam hidup kita. Kita percaya bahwa ada harapan di dalam hidup yang kekal. Ja, es gibt Hoffnung auf ewiges Leben. Jadi ada pengharapan, Bapak Ibu, ada pengharapan kehidupan yang kekal setelah kematian. Es gibt eine Hoffnung auf ewiges Leben nach dem Tod. Yohanes pasal yang ke-11, ayat yang ke-25 dikatakan, jawab Yesus, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. In Johannes 11, Vers 25, darauf erwiderte ihr Jesus, ich bin die Auferstehung und ich bin das Leben. Wer an mich glaubt,
der wird leben, selbst wenn er stirbt. Jadi mengapa kebangkitannya menjadi pusat kehidupan kita? Yang kedua ada pengampunan. Selain ada pengharapan, ada pengampunan. Es gibt Vergebung. Efesus 1 ayat 7 dikatakan, sebab di dalam Dia dan oleh darahnya kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa menurut kekayaan kasih karunia-Nya. In Epheser 1, Vers 7. Durch Christus, der sein Blut am Kreuz vergossen hat, sind wir erlöst, sind unsere Sünden vergeben, und das verdanken wir allein Gottes unermesslich große Gnade. Bahkan 1 Korintus 15 ayat 17 dikatakan, dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu dan kamu masih hidup di dalam dosamu. In 1. Korinther 15, Vers 17. Wenn aber Christus nicht von den Toten auferweckt wurde, ist euer Glaube nichts als Selbstbetrug und ihr seid auch von eurer Schuld nicht frei. Jadi bersyukurnya, ya bersyukurlah untuk kita semuanya bahwa Dia, Yesus mau mati dan bangkit dari kematiannya, sehingga saudara dan saya memperoleh hidup yang kekal, saudara dan saya memperoleh pengampunan atas dosa-dosa kita yang lalu, sekarang maupun yang akan datang. Wir müssen einfach Gott danken, dass unsere Sünde vergeben wird. Bapak Ibu, seorang psikologi mengatakan bahwa dua hal yang paling memberatkan di dalam kehidupan manusia adalah perasaan bersalah dan penyesalan. Ein Psychologe sagt, dass die zwei belastendsten Dinge im Leben sind Schuldgefühl und Bedauern. Karena perasaan bersalah menghilangkan rasa damai sejahtera dalam kehidupan kita. Mencuri kebahagiaan kita dan menurunkan self-esteem atau harga diri kita. Die Schuldgefühle beseitigen das Gefühl des Friedens, rauben das Glück und verringern das Selbstwertgefühl. Yang ketiga, mengapa kebangkitan itu menjadi pusat kehidupan kita dan perlu benar-benar kita perhatikan bahwa ada tujuan di dalam kehidupan. Das dritte, warum Auferstehung Mittelpunkt in unserem Leben ist, es gibt ein Ziel in unserem Leben. Jadi Yesus mati, kemudian Dia bangkit, ya, Bapak Ibu, itu memiliki tujuan dan tujuan itu diberikan buat saudara dan saya untuk kita jalani di dalam kehidupan kita. Ya, yaitu melalui Matius 28 ayat 19 dikatakan, karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka di dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Itu tujuan daripada kematian dan kebangkitan daripada Yesus. Das Ziel, das er uns gegeben hat, es ist in Matthäus 28, Vers 19 geschrieben, das ist das für uns alle gegeben. Deshalb geht hinaus in diese ganze Welt und ruft alle Menschen dazu auf, meine Jünger zu werden. Tauft sie auf den Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Jadi Bapak Ibu, ketika saudara dan saya sudah terima keselamatan tersebut, ada tujuan daripada kebangkitan Yesus, yaitu saudara dan saya diberi perintah untuk menjadikan semua bangsa murid Kristus. Lalu dibaptis, ya, di dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Itulah tujuan daripada tawaran tadi. Ya, Dia memberikan hadiah, yaitu apa? Berupa kasih-Nya yang begitu besar di dalam Yohanes 3 ayat 16 tadi. Ja, das ist ein Geschenk für uns, dass er seine Liebe uns gegeben hat und er ist gekreuzt wurde für uns. Nah, Bapak Ibu dikasih Tuhan, kenapa bahwa kebangkitannya itu menjadi pusat, ya, pusat dalam kehidupan kita. Yang keempat, ada arti di dalam penderitaan daripada Kristus. Es gibt einen Sinn in unserem Leiden. Artinya apa? Di dalam Filipi 3 ayat 10 sampai yang ke-11 dikatakan seperti ini.
Yang ku kehendaki ialah mengenal Dia dan kuasa kebangkitannya dan persekutuan di dalam penderitaannya, di mana aku menjadi serupa dengan Dia di dalam kematiannya, dan supaya aku akhirnya beroleh kebangkitan dari antara orang mati. In Philipper 3, Vers 10 und 11. Christus allein geht es mir. Ihn will ich immer besser kennenlernen. Ich will die Kraft seiner Auferstehung erfahren, aber auch seine Leiden möchte ich mit ihm teilen und mein Leben ganz für Gott aufgeben, so wie es Jesus am Kreuz getan hat. Dann werde ich auch mit allen, die an Christus glauben, von den Toten auferstehen. Jadi sesungguhnya Bapak Ibu melalui kebangkitan Yesus, Dia rindu, Dia ingin untuk saudara dan saya mengenal Dia dan kuasa kebangkitannya. Ya, dan persekutuan di dalam penderitaannya, bisa merasakan, tadi kita menerima tubuh dan darah Tuhan, merasakan penderitaan Yesus yang luar biasa. Ingat tadi ya, ketika kita terima tubuh dan darah Tuhan, ketika engkau ambil tubuh dan darahku, ya kan, engkau mengingat kematianku. Benar? Ja, Gott möchte, dass wir immer ihn besser kennenlernen. Also Sehnsucht nach ihm und dann seine Leiden mit ihm auch teilen. Ya, jadi Bapak Ibu dikasih Tuhan, itulah ya arti daripada kebangkitan daripada Kristus yang hari ini kita boleh peringatin bersama-sama, bahwa kebangkitannya membuktikan bahwa Allah yang saudara dan saya sembah itu tidak pernah bohong. Yang kedua, kebangkitannya membuktikan bahwa Tuhan adalah, Yesus adalah benar-benar Tuhan. Dan yang ketiga, kebangkitannya merupakan sebuah undangan, tawaran, bahkan hadiah untuk setiap umat manusia. Jadi jangan pernah sia-siakan keselamatan yang saudara dan saya sudah terima. Die Auferstehung, die wir heute erleben dürfen, hat drei Bedeutungen. Die erste ist, unser Gott lügt nicht. Die zweite, dass unser Gott ist wirklich, Jesus ist unser wirklich Gott ist. Und die dritte ist, dass die Auferstehung, die bedeutet als ein Geschenk und eine Einladung von Jesus selbst, dass wir nicht unser Leben nicht umsonst oder verschwenden. Jadi saya percaya Bapak Ibu dikasih Tuhan bahwa mengapa kebangkitannya itu menjadi pusat, ya pusat di dalam kehidupan saudara dan saya. Karena di dalam kebangkitannya itu ada harapan, ada pengharapan hidup yang kekal, ada pengampunan dosa, ada tujuan di dalam kebangkitan tersebut, dan ada arti yang dalam, ya dalam penderitaan, ya yaitu kita boleh mengingat penderitaan Yesus di atas kayu salib karena cintanya yang begitu besar untuk saudara dan saya. Warum die Auferstehung für uns Mittelpunkt ist, weil es gibt eine Hoffnung auf ewiges Leben. Es gibt Vergebung. Es gibt ein Ziel in unserem Leben und es gibt einen Sinn in unserem Leiden. Also dass wir teilen, dass wir sein Leiden teilen. Pesan saya Bapak Ibu dikasih Tuhan, mari di tengah-tengah kesulitan dunia, di tengah-tengah pandemi di seluruh dunia saat ini, mari kalau kita sudah terima keselamatan itu, kerjakan keselamatan yang sudah kita terima dengan lebih sungguh-sungguh lagi. Lass uns in diese schwierige Situation, in diese Pandemie, wir möchten noch mehr also durch seine Gnade, dann wir noch mehr an ihn kennenlernen. Ayo, mari kita berdoa bersama-sama. Lass uns beten. Bapakku yang di surga, unser Vater im Himmel, kami mengucap syukur buat kebangkitanmu hari ini ya Bapa. Wir danken dir für deine Auferstehung. Kami bersyukur karena kami menyembah Allah yang hidup. Wir danken dir, dass du unser lebendiges Gott ist. Kami bersyukur bahwa Allah yang kami sembah tidak pernah bohong. Wir danken dir, Gott,
dass du nie lügst. Kami bersyukur Tuhan, bahwa Engkau bangkit dan kami bisa membuktikan bahwa Engkau Yesus adalah benar-benar Tuhan yang layak kami sembah. Wir danken dir, Gott, dass du wirklich Gott ist, dass wir anbeten. Kami bersyukur Tuhan karena kami sudah menerima undangan, tawaran, hadiah yang Kau berikan buat kami. Wir danken dir auch, dass wir eine Einladung bekommen haben. Sore hari ini Bapa hamba berdoa buat kita semuanya. Diese heute Nachmittag, ich möchte für euch alle beten. Aku berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ich bete im Namen Jesus Christus, Yang sakit diberi kesembuhan. der jetzt gerade krank ist, der wird geheilt. Yang berbeban berat Tuhan, Kau angkat setiap beban-beban kami. Der Last trägt, der wird in Ruhe geben. Yang sedang menghadapi pergumulan dan masalah-masalah kehidupan kami, percaya Bapa, Engkau memberikan jalan keluar buat setiap kami yang percaya kepada Engkau. Der gerade große Probleme oder Herausforderungen haben, der wird eine Lösung geben, also bekommen. Karena kami percaya dan kami tahu bahwa kami menyembah Allah yang hidup, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Weil wir glauben, dass wir Gott, ein lebendiges Gott anbeten. Sore hari ini Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, Liebe Brüder und Schwestern, mungkin ada daripada kita yang belum sungguh-sungguh menerima Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi. Mungkin selama ini ada keraguan-raguan. vielleicht gibt es unter uns, also bei jetzt gerade, der noch nicht so ganz, der noch zweifelt. Sore hari ini mari terimalah tawaran, terimalah hadiah, terimalah undangan daripada Yesus Kristus. Also ich bitte euch, lasst bitte die Einladung annehmen von Gott. Jadikan dia sebagai Yesus dan Tuhan di dalam kehidupan saudara. Nehmt Jesus an als Jesus, als Messias. Kalau sore hari ini saudara membuka hatimu, engkau cukup taruh tanganmu di dada. Öffne dein Herzen. Also, Saya akan berdoa buat saudara semuanya. Der das möchte, bitte seine Hand auf Brüsten legen. Ich möchte für euch beten. Tuhan Yesus, Engkau melihat tangan-tangan yang ada di dada ya Bapa. Jesus, du siehst die Hände auf dem Brust, also auf dem Brust legen. Tuhan, Engkau saudara-saudara kami menerima tawaran, menerima hadiah daripada Engkau. Sie nehmen die Einladung an. Hari ini Tuhan, mereka membuka hati mereka untuk menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi dalam kehidupannya. Heute haben die Einladung angenommen und möchte dich als Gott in unserem Herz, also in ihrem Herzen. Terima kasih ya Tuhan buat hadiah yang Engkau sudah berikan. Ich danke dir, Gott, für das Geschenk, das du uns gegeben hast. Yaitu kasih-Mu yang begitu besar, Tuhan, melalui kematian-Mu di atas kayu salib. Deine große Liebe, die du uns gegeben hast, dass du gekreuzt wurde am Kreuz. Tuhan Yesus, terima kasih untuk kebangkitan-Mu. Jesus, ich danke dir für deine Auferstehung. Dan kami percaya kebangkitan-Mu memberikan kehidupan yang kekal buat kami yang percaya kepada Engkau. Ich glaube, dass deine Auferstehung auf ewiges Leben, also unser ewiges Leben geben. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Ich danke dir, Jesus. Engkau memberkati seluruh
teman-teman yang join di dalam Zoom sore hari ini. Segne uns Gott, dass alle, die jetzt Zoom Setiap teilnehmen, kami boleh mengalami mujizat-mujizat daripada kebangkitan-Mu. dass wir erleben, deine Wunder erleben können. Tuhan, terima kasih dan kami terima mujizat itu dalam kehidupan kami pribadi lepas pribadi. Wir möchten das nehmen, deine Wunder. Terpujilah nama-Mu ya Tuhan Yesus. Preise dich, Gott. Di dalam nama-Mu kami berdoa dan kami terima janji-janji Tuhan dengan iman kami. Im Namen Jesus, wir beten und wir nehmen alle Versprechungen deine Versprechungen in unserem Leben. Mari yang percaya sama-sama katakan, amin, amin, amin. Lass uns, die uns alle glauben, sagen Tuhan Amen. Yesus memberkati kita semuanya. I sing praises to your name.